Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya 28. Yakobo okuhungira Padanaramu. Isaaka ayeta Yakobo yaamushabira omugisha yaamwehanangiriza ati, Otarishwera omu Bakanaanikazi. Imuka oze Padanaramu owa Besueli shwenkuru, oshwereyo omukazi omuri bahara ba Labaani nyokoromi. Kandi Ruhanga ow'obushoboorozi bwona akuhe omugisha, akuhe okuzaara munonga, akukanyise, obe omutwe muhango gw'amahanga, kandi akuhe omugisha gwa Aburahamu, iwe n'oruzaaro rwawe, obone kuhungura ensi ei waashuuhuukiiremu, ei Ruhanga yaahaire Aburahamu. Atyo Isaaka yaayohereza Yakobo, yaaza Padanaramu owa Labaani mwene Besueli Omusiriya, munyaanya wa Rebeka, nyina wa Yakobo na Esau. Esau ku yaareebire Isaaka yaashabira Yakobo omugisha kandi yaamwohereza Padanaramu kushwerayo omukazi, n'omu kumushabira omugisha yaamwehanangiriza ngu atarishwera omukazi omu baishiki ba Kanaani, na Yakobo yaayorobera ishe na nyina, yaaza Padanaramu, Esau yaamanyira aho ku abaishiki ba Kanaani batarikugwisa gye Isaaka ishe. Esau nikwo kuza owa Ishimaeli, akashwera Mahalaasi muhara wa Ishimaeli mwine Aburahamu, kandi munyaanya Nebayoosi, akamwongyera aha bakazi abu yaabaire aine. Ruhanga okweyorekyera Yakobo omu kirooto. Yakobo yaaruga Beerisheba naatoora Harani, yaahika omu mwanya, yaagugaramamu, ahakuba eizooba rikaba ryarengire. Yaatwara eibaare rimwe aha mabaare agaabaire gari omu mwanya ogwo, yaaryeshegura, yaabyama, yaagwejegyera. Yaaroota, yaareeba amatembero gatsimbire ahansi, omutwe gwago guhikire omu iguru, baamaraika ba Ruhanga nibagatemberaho kandi nibagatemburukiraho. Kandi reeba, Mukama akaba ayemereire ahaiguru yaago naagira ati, Ndi Mukama, Ruhanga wa Abrahamu shwenkuru, kandi Ruhanga wa Isaaka. Ensi egi ei obyamiho ndyagikuha n'oruzaaro rwawe, n'oruzaaro rwawe ruryaba nk'omucuucu gw'ahansi, rubugye oburengyerwa-izooba n'oburugwa-izooba, obukiizi-bwa-bumosho n'obwa buryo. Kandi omuriiwe n'omu ruzaaro rwawe enganda zoona ez'omu nsi nimwo ziriheerwa omugisha. Reeba ndi hamwe naiwe, ndyaguma ninkurinda ahu oriza hoona, kandi nkugarure omu nsi egi, ahakuba tindikutsigaho, okuhitsya obu ndiheza kukora ebi naakugambira. Yakobo yaasisiimuka omu turo, yaagira ati, Buzimazima Mukama ari omu mwanya ogu, nyowe naaba ntakimanyire. Yaatiina, yaagira ati, Omwanya ogu ka nigutiinisa! Omwanya ogu ti kindi, n'enju ya Ruhanga kandi n'eirembo ry'eiguru. Yakobo yaimuka nibutaagurikana, yaihaho eibaare eri yaabaire ayeshegwire, yaaribyara kuba enyomyo, yaashuka amajuta aha mutwe gwaryo. Omwanya ogwo yaagweta Beseeli, kwonka eiziina ry'orurembo rwaho rikaba riri Luuzi obunyakare. Yakobo yaahiga naagira ati, Ruhanga ku ariguma naanye, yandinda omuri oru rugyendo oru ndimu, yaaguma nampa ebyokurya n'eby'okujwara, bwanyima naagaruka owa tata n'obusingye, obwo Mukama aryaba Ruhanga wangye, n'eri ibaare eri naabyara nk'enyomyo, eryaba enju ya Ruhanga, kandi ahari byona ebi origuma nompa, tindibura kukuha ekicweka kimwe kya ikumi.